rome, ti čhaj ka bajrol bi oleskoro. I mi daj vakergja: Hem bole neka bajrol bizo oleskoro, nego te bajrol asavke dadeja. I me bijasalilum, leske na dozvolingje te dikhel man. Lestar sine samo jekh keba, koja so ačhili man dži ko avdisutno dive. Pamtinava, mo prvo rodenden slavingje le bi oleskoro, em sa agjaar dži ko me 7 berš. Dok na vakergje mange celi akaja vistina. Mi daj ženingja pe lela javere, a man isi man samo 14 berš. So akaleja mangava te vakerav deka me oja barilum bizo dad dži ko me 7 berš. Poslem 7 berš dži ko me 14 berš, me sijum pri okjovo, hem ov tano beter taro okjovo, da sa so rodava isi man. Mangela man sar pri čhaj, lestar isi man duj phejna, hem sekogaš vazdava me vasta, hem phenava: Hej Allah, zahvalno sijum tuke so isi man asavke roditelja. Mi daj spasingja mo tiknipe, o Devel te arakhel me dija. Sar so džanava, barem mo dad mulo. Kraj tari akaja story time. Mislinava deka akaja story time tumenge svidžingja pes. Ako svidžingja pes tumenge, ma bistren te lajkujnen, te komentirinen o video, em naravno te spodelinen le. Ako tumenge mangena javera video, keren tumen follow, za da te šunen javera šuže istorije. Selamu alejkum sarinenge. Oven saste sarine.